Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 5 maˬ ka naˉ 39 maˬ. Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 5 ka naˉ 39. Nawˬ hui lehˬ Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo co tiꞈ ha tiꞈ htaꞈ g'a tuˬ yoˬ tehꞈ dawˇ ve pa taw, Liꞈ hpu htaꞈ nawˬ hui hk'a dehꞈ ca hpeuꞈ nyi g'aw nyi ve yoˬ. Liꞈ hpu oˇ ve lehˬ ngaˬ awˬ lawn shaˉ hkiˆ hkanˍ ve yoˬ. Yeˍsuˆ ngaˬ htaꞈ haꞈ jaˇ ve, Liꞈ hpu ngaˬ htaꞈ maˍ laˇ ve, yaˇ ehˉ hui htaꞈ yawˇ haꞈ shaˉ, ngaˬ g'a iˉ yawˇ g'a uiˍ jaˇ. Hk'a peu-eˬ teˇ geh k'a, yawˇ ngaˬ htaꞈ haꞈ ve, yawˇ ngaˬ htaꞈ haꞈ ve, yawˇ ngaˬ htaꞈ haꞈ ve, Liꞈ hpu maˍ laˇ ve yoˬ. Awˬ bon jaˇ. G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ haꞈ ve hk'aˬ hk'e g'a teˇ shiˍ le. Teˇ hkui k'a ponˬ ve awˬ, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ haꞈ ve Liꞈ hpu maˍ laˇ ve pa taw g'a shiˍ ve. Ca pa yaꞈ nyi awˬ, Liꞈ hpu maˍ laˇ ve yoˬ k'oˆ ve awˬ lawn lonˉ htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh ve awˬ hk'aw lo teˇ geh henˇ yuˬ k'ai gaˇ ve yoˬ. Awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ G'uiˬsha te hpanˍ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ maˇ yonˍ ve chaw, chaw yaˇ lehˬ G'uiˬsha ve awˬ hoꞈ ha hk'a shuˍ te taˍ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ maˇ yonˍ ve chaw, miˬguiˬ chi lehˬ po hpeˇ po laˬ awˬ kaˍ lo teh taˍ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ maˇ yonˍ ve chaw, miˬguiˬ lehˬ g'uiˉ-ehˍ hpehꞈ leh miˬguiˬ aꞈ kehˉ laˇ tsuhˇ g'uiˬ maˇ jaˇ kaꞈ, laˇ tsuhˇ g'uiˬ chi miˬguiˬ hk'oˆ maˇ taˆ la tuˬ G'uiˬsha lehˬ awˬ tcuhˉ kaꞈ tawˍ taˍ piˇ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ maˇ shiˍ ve chaw, G'uiˬsha lehˬ mvuhˇ nyi ha pa meuꞈ keu hk'a peu-eˬ htaꞈ te leh awˬ yanˇ cawˇ cawˇ tawˆ la piˇ tuˬ miˬguiˬ htaꞈ caw tcuh piˇ chehˇ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ maˇ haꞈ yuˬ ve chaw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ ngaˬ hui ve G'uiˬsha, ngaˬ hui ve htaiˍ hk'awꞈ shehˍ hpaˇ yoˬ tehꞈ maˇ yonˍ ve chaw, chaw oˇ ve hk'a peu-eˬ awˬ Liꞈ hpu maˇ g'aw ve chaw deˇ deˇ hpehꞈ ve yoˬ. Liꞈ hpu maˇ shiˍ-a ve chaw deˇ deˇ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo awˬ lawn chi hk'a peu-eˬ ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ peuˬ. Chi teˇ hkui ngaˬ hui k'a k'ai ve k'a muiˬ liꞈ 347 hk'aw lo ve tawˇ hkawˇ daꞈ jaˇ ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha Liꞈ hpu yawˇ ve tawˇ ngaˬ htaꞈ maˍ tuˬ laiˉ ceuˬ cawˬ. Ngaˬ tawˆ la kuiˬ maˍ laˇ ve, chaw yaˇ awˬ hkuiˉ puiˍ hk'aˬ hk'e te hpehꞈ la ve le, Liꞈ hpu hk'aw bvuhꞈ ve, ngaˬ hpehꞈ chehˇ ve maˍ laˇ ve, ngaˬ aˬ htoꞈ ma hpehꞈ chehˇ le. Liꞈ hpu lehˬ mehˆ g'uiˉ hpehꞈ ve g'aw nyi k'o ngaˬ hui shiˍ ve. Naˍ baꞈ nyiˇ, yaꞈ kuiˬ hk'aw sheh tawˆ laˇ ve, ngaˬ hui ve yaꞈ kuiˬ g'aˇ nuˇ kuiˬ hk'aw sheh tawˆ laˇ ve, G'uiˬsha haꞈ ve htaꞈ maˍ laˇ tuˬ, ngaˬ htaꞈ haꞈ shaˉ laˇ tuˬ ve, hk'a peu-eˬ Liꞈ hpu ga laˇ ve, Liꞈ hpu ceh tiˉ ngaˬ hui htaꞈ chi te laˇ g'a ve, ngaˬ dawˇ teuꞈ gaˇ teuꞈ ve teˇ yanˇ Liꞈ hpu chi ngaˬ htaꞈ ga laˇ ve, teꞈ ve suh ve htawˇ maˇ k'oˆ, Liꞈ hpu pa taw ngaˬ g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve, hk'awꞈ nawˉ ha lehˬ tuˬ awˬ lawn G'uiˬsha Liꞈ hpu hk'aw g'a mawˬ ve, G'uiˬsha Liꞈ hpu yawˇ ve tawˇ ngaˬ awˬ pon awˬ bon laiˉ ceuˬ cawˬ ve, caˇ tiꞈ dawˬ tiꞈ shiˍ iˉ mvuhˇ k'oˍ, G'uiˬsha ve Liꞈ hpu hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi lehˬ ngaˬ hui Liꞈ hpu shinˉ nyi tehꞈ k'oˆ ve pa taw, aˬ htoꞈ ma pa taw G'uiˬsha chi ngaˬ hui htaꞈ Liꞈ hpu chi piˇ laˇ ve le. Ngaˬ hui geh lo cawˬ taˍ ve Liꞈ hpu chi htaꞈ ceh tiˉ cuˇ leh G'uiˬsha yawˇ hk'a te tuˬ ve kanˉ hk'a peu-eˬ ngaˬ hui htaꞈ hpeuꞈ maw laˇ chehˇ ve pa taw, Liꞈ hpu chi ngaˬ hui awˬ pon maˇ cawˬ maˇ hpehꞈ, a yeˇ uiˍ jaˇ ve G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ bvuhꞈ taˍ ve Liꞈ hpu hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ tehˬ leh, ngaˬ hui geh lo Liꞈ hpu maˇ cawˬ k'o, ngaˬ hui kaꞈ chaw yaˇ lehˬ mawꞈ geh te tawˆ la, mawꞈ geh teˇ caˉ peuˬ teˇ caˉ tawˆ la ve yoˬ tehꞈ ngaˬ hui k'oˆ chehˇ tuˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui geh Liꞈ hpu cawˬ ve pa taw, ngaˬ hui lehˬ mawꞈ aꞈ teˇ caˉ te leh teˇ hk'ehꞈ peuˬ teˇ hk'ehꞈ hpehꞈ la ve maˇ heˆ. G'uiˬsha te hpanˍ taˍ ve yoˬ k'oˆ ve Liꞈ hpu hk'aw hk'a lehˬ bvuhꞈ laˇ ve pa taw ngaˬ hui g'a shiˍ ve, G'uiˬsha chi awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ yawˇ awˬ to peu tawˇ yaw leh yawˇ awˬ to peu maw piˇ ve awˬ hk'aw lo chaw yaˇ htaꞈ awˬ chawˇ te taˍ ve, yaꞈ hk'aˇ awˬ hk'awꞈ nawˉ gaˬ leh yawˇ tcuh ve chaw teˇ g'aˇ g'aˇ htaꞈ teˇ hpaˍ htaꞈ k'awꞈ leuˆ yuˬ leh chaw teˇ caˉ k'awꞈ te leh tawˇ yaw ve, oˇ ve teˇ caˉ peuˬ hk'awꞈ nawˉ yaꞈ nyi ngaˬ hui awˬ co-e gaˬ leh G'uiˬsha lehˬ yawˇ piˇ laˇ ve Liꞈ hpu chi ve htaꞈ cuˉ taˍ ve awˬ hk'aw ceh tiˉ ngaˬ hui htaꞈ G'uiˬsha tawˇ yaw chehˇ ve yoˬ. G'uiˬsha ve hkawˇ kaˇ gaˇ k'o Liꞈ hpu g'a g'aw tuˬ yoˬ. Liꞈ hpu maˇ g'aw g'a te, zuhꞈ muiˉ k'a leh zuhꞈ maˇ ve awˬ hk'aw G'uiˬsha tawˇ yaw laˇ k'oˆ ve chaw hk'a peu-eˬ chaw heˍ paˍ chaw heˍ ma teˇ hkawehˇ kaꞈ na tuˬ maˇ cawˬ, teˇ hkawehˇ kaꞈ yonˍ tuˬ maˇ cawˬ. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha ve Liꞈ hpu hk'aw lo k'oˆ taˍ ve hk'e le, G'uiˬsha ngaˬ hk'e hpeuꞈ maw laˇ ve k'oˆ ve k'o, oˇ ve k'o na tuˬ cawˬ ve. Chi pa taw Liꞈ hpu chi teˇ maˬ lehˬ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ ve awˬ pon maˇ cawˬ maˇ hpehꞈ ve pa taw, Liꞈ hpu te ve awˬ moˍ chi chaw yaˇ teˇ g'aˇ le laꞈ sheh hk'aw lo Liꞈ hpu cawˬ la tuˬ, awˬ hkuiˉ puiˍ kanˉ te taˍ ve k'oˆ ve chi, ngaˬ hui laˍzaˍvaˍ awˬ hk'aw nyi k'o g'a mawˬ ve, 1804 hk'awꞈ hk'a gaˬ Liꞈ hpu chi te ve awˬ moˍ maˇ cawˬ hk'e, Liꞈ hpu chaw yaˇ teˇ g'aˇ le le laꞈ sheh hk'aw maˇ cawˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'awꞈ taˆ k'oꞈ e peuˬ hk'awꞈ nawˉ ve awˬ hk'awꞈ shawˍ 1800 hk'awꞈ hk'a gaˬ chaw teˇ g'aˇ le le ve laꞈ sheh hk'aw Liꞈ hpu maˇ cawˬ. G'aw gaˇ k'o le, pa pa lonˉ teˇ hpaˍ geh ceh k'ai leh bon yehˬ hk'aw lo shawˉ hk'a leh keu teh leh oˇ kaˬ lo ceh g'a g'aw ve, chaw yaˇ hk'a peu-eˬ maˇ g'a shiˍ. Chi pa taw chaw yaˇ teˇ hpaˍ bon yehˬ hk'aw maˇ k'ai maˇ hpehꞈ, bon hkawˇ maˇ na leh maˇ hpehꞈ, bon maˇ ca loꞈ e leh maˇ hpehꞈ. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha ve hkawˇ maˇ g'a kaˇ. G'uiˬsha ve hkawˇ g'a kaˇ kuiˬ lehˬ, bon k'aw jaw teˇ maˬ ceh tiˉ cawˬ taˍ ve lehˬ, 1800 hk'awꞈ ve awˬ yanˇ hk'a gaˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ, 1790 hk'awꞈ gaˬ leh, Mary Jones meh ve yaˇ miˇ ehˉ teˇ g'aˇ bon yehˬ k'ai ve, bon maˍ laˇ ve, bon hkawˇ na ve, yawˇ nyi ma pfuhˇ jaˇ, Liꞈ hpu g'aw g'aˇ jaˇ, Liꞈ hpu maˇ cawˬ. Yaꞈ hk'aˇ, yawˇ geh chehˇ kuiˬ te leh 50 laˇ vuiˇ ve venˇ awˬ hk'aw lo, lehˬ ciˉ cawˬ shaˍ lo, lehˬ Thomas Church geh lo, caˇ liꞈ nyiˇ k'oˆ cawˬ ceˇ k'oˆ hkawˇ g'a kaˇ leh, yawˇ a shaꞈ 10 hk'awehꞈ htaˇ taˍ leh hpu hk'a leh haꞈ shaˉ ve. Yaꞈ hk'aˇ, nyi hk'awꞈ hk'e gaˬ leh awˬ pa naˬ leh awˬ pa naˬ ve g'a k'awꞈ yehˇ ve teˇ pawˆ k'awꞈ haꞈ shaˉ ve. A shaꞈ 15 hk'awꞈ hk'e gaˬ htaˇ hehꞈ, yawˇ hpu Liꞈ hpu vuiˬ g'a tuˬ ve hpu cawˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ, 50 laˇ vuiˇ ve venˇ awˬ lo yawˇ awˬ to k'ai leh caˇ liꞈ ca vuiˬ ve yoˬ. Oˇ kaˬ lo gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, shaˍ lonˉ geh lo caˇ liꞈ nyiˇ k'oˆ ve chi maˇ cawˬ ceˇ, teˇ k'oˆ shu vuiˬ k'ai, yawˇ yehˇ tuˬ ve teˇ k'oˆ tiˉ cawˬ k'oˆ laˇ htaˇ, yawˇ g'aˇ hteꞈ hawˍ ve. Yawˇ chi ve htaꞈ g'a g'aw tuˬ ve, chi ve htaꞈ g'a tuˬ awˬ pon, yawˇ maˇ caˇ maˇ dawˬ ve hk'aw lo haꞈ shaˉ taˍ ve hpu yuˬ la leh ca vuiˬ laˇ ve, te maˇ g'a-oˬ. Shaˍ lonˉ kaꞈ k'awꞈ piˇ-a k'o, yawˇ kaꞈ g'aw tuˬ maˇ cawˬ pa taw, oˇ kaˬ lo yawˇ a ceh g'aw tcuh ve hk'aw lo ceh te taˍ ve awˬ lawn oˇ ve, meuˇ caˇ ha caˇ k'awꞈ hto daꞈ k'ai leh, saˍ laꞈ teˇ hpaˍ k'awꞈ hto daꞈ k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ, 1804 hk'awꞈ hk'e gaˬ htaˇ, oˇ ngaˬ hui chi chi hk'e ve awˬ moˍ te leh chaw yaˇ teˇ hpaˍ Liꞈ hpu g'a tuˬ maˇ te maˇ hpehꞈ law k'oˆ leh, ponˬ neˇ taˆ te leh Liꞈ hpu g'uiˬ shaˍ teˇ hpaˍ pehˬ piˇ ve liꞈ piˇ ehˉ paˇ hpehˇ teˇ hpaˍ yaꞈ tawˆ ve hk'aw lo g'aˇ hteꞈ te k'ai leh, Liꞈ hpu te ve awˬ moˍ awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ cawˬ la taˍ ve yoˬ k'oˆ ve chi g'a mawˬ ve yoˬ. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ chaw yaˇ g'aw gaˇ jaˇ ve pa taw, Liꞈ hpu te ve awˬ moˍ cawˬ la taˍ ve. Ngaˬ hui maˇ miˬguiˬ lo chaw 135 ceuˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ, aˬ laˬ hk'e 70 ceuˬ hk'a gaˬ ve chaw ceuˬ ve Liꞈ hpu teˇ hpaˍ cawˬ la peuˬ. Communist mvuhˇmiˬ tehꞈ k'oˆ ve hehˆ paˍ mvuhˇmiˬ le, naˬ kehˇ venˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ, Amity tehꞈ meh ve ponˬ neˇ taˆ lonˉ htaꞈ hpaw leh, teˇ hk'awꞈ teˇ hk'awꞈ Liꞈ hpu ve, Liꞈ hpu awˬ ha laˬ awˬ ha laˬ k'o, yaꞈ tawˆ chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ gaˬ peuˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ, Liꞈ hpu chaw yaˇ teˇ g'aˇ le ve laꞈ sheh hk'aw lo cawˬ tuˬ ve chi ve lehˬ, G'uiˬsha ve a loˍ le naˍ, Saˍtanˍ ve dawˇ hk'aˇ le naˍ, caˇ fuiˍ maˇ g'a-o ve. Liꞈ hpu g'aw gaˇ jaˇ ve Mary Jones, ngaˇ hk'awꞈ hkawꞈ hk'awꞈ hk'a gaˬ hpu haꞈ shaˉ le Liꞈ hpu ca vuiˬ e kaꞈ maˇ g'a taˍ ve awˬ co-e te leh, Liꞈ hpu kaꞈ vuiˬ tuˬ maˇ loˍ. Chi teˇ hkui piˇ laˇ ve Liꞈ hpu chi ve ngaˬ hui ma mvuhˇmiˬ Htaiˇ mvuhˇmiˬ bon yaˇ shiˉ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ laiˉ laiˉ piˇ ve yoˬ k'oˆ leh, le, pehˬ piˇ la ve naˉ, ngaˬ hui Laˇ huˍ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ lonˉ kaꞈ g'a maˇ jaˇ leh, ngaˬ hui g'a teˇ yehˬ ve teˇ k'oˆ teˇ k'oˆ hk'e te g'a chehˇ ve awˬ yanˇ gaˬ htaˇ, chaw yaˇ teˇ hpaˍ Liꞈ hpu htaꞈ maˇ g'aw. Maˇ g'aw k'oˆ k'o nawˬ hui beuꞈ-a hehˉ. Maˇ g'aw tehˬ tehˬ yoˬ hehˉ. Awˬ lawn k'o, ngaˬ awˬ to kaꞈ pa vaiˉ lo Liꞈ hpu cuˇ yehˬ hk'aw lo awˬ hk'awꞈ henˇ haˉ-oˬ ve kaꞈ, Liꞈ hpu aꞈ nyiˇ pawehˇ ceh tiˉ g'aw peuˬ-a jaw ve a. Liꞈ hpu henˇ leh chi ceh caˇ leh chi ceh henˇ ve naˉ, nyiˇ pawehˇ ceh tiˉ g'aw peuˬ-a ve awˬ hk'awꞈ hk'awꞈ. K'o, yawˇ yawˇ taˍ maˍ, ngaˬ hui bon yaˇ shiˉ yaˇ teˇ g'aˇ lehˬ, Liꞈ hpu aꞈ g'aw peuˬ tuˬ k'oˆ k'o lehˬ, maˇ sha-e. Liꞈ hpu yaˇ teˇ hpaˍ na laˇ gaˇ ve hk'aˬ nyiˇ pawˆ g'aw peuˬ le. Awˬ leh meuˇ teˇ hk'awꞈ chaw, Liꞈ hpu htaꞈ hk'aˬ nyiˇ pawˆ g'aw peuˬ le. Teˇ pawˆ kaꞈ aˉ g'aw peuˬ. Hk'e k'oˆ k'o nawˬ hui aˉ cawˇ g'aw peuˬ k'oˆ k'o kaꞈ nawˬ hui laꞈ sheh aˉ chi haˆ. Hk'a peuˬ yoˬ naˉ neˬ k'oˆ gaˇ ve a, G'uiˬsha ve awˬ hpfuhˇ hk'aˇ jaˇ ve G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui geh lo cawˬ ve a. Ngaˬ hui Laˇ huˍ mawˇ tawˇ shehˍ ma teˇ hpaˍ kaꞈ awˬ hpui hk'a dehꞈ te tawˇ leh hk'a dehꞈ haꞈ shaˉ leh biˬ doˬ hk'aw mehˆ g'uˇ hk'aw hk'a dehꞈ keu leh, G'uiˬsha ve Liꞈ hpu htaꞈ haꞈ shaˉ puiˉ jaˇ ve Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ ve law. Awˬ kuiˉ kaꞈ maˇ cawˬ, hk'aiˉ kuiˉ kuiˬ kaꞈ maˇ cawˬ, cawˇ teh kaꞈ maˇ cawˬ. Liꞈ awˬ suhˉ hk'aˬ hk'e te piˇ k'o, chi hk'e awˬ suhˉ sehˉ, liꞈ ponˬ laˬ ve teˇ hk'awꞈ htaˇ piˇ kaꞈ chi beuꞈ hk'a gaˬ awˬ suhˉ sehˉ hpehꞈ chehˇ ve, haꞈ shaˉ puiˉ jaˇ ve, Liꞈ hpu haꞈ shaˉ puiˉ jaˇ ve bon yaˇ shiˉ yaˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ leh, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ haꞈ shaˉ puiˉ ve chaw maˇ hpehꞈ law. Liꞈ hpu htuˇ tcuhˍ maˇ g'aw, a Laˇ huˍ ve g'aw k'o maˇ na g'a k'oˆ k'o, ma ve g'aw-e neˬ. A ma ve maˇ na g'a dawˇ k'o, Kaˇlaˇ hpu ve g'aw teꞈ chiˉ maˇ heˆ, a yeˇ uiˍ ve chaw aˬ htoꞈ ma le. G'uiˬsha ve Liꞈ hpu htaꞈ g'aw tuˬ loˍ ve, yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ paw la ve taˇ htaˇ hawˬ ve, teˇ g'aˇ hteꞈ hawˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ awˬ e cuˉ hpeuꞈ leh taw piˇ-a k'o, hawˬ ve chi na-e ve aˬ htoꞈ ma pa taw le. Meuꞈ ve, Chaw hpehꞈ-oˬ ve law, pawˆ laˇ-oˬ ve law, pawˆ laˇ pa taw meuꞈ ve meuꞈ pa taw caˇ tuˬ piˇ-a k'o, g'a caˇ bvuhˆ k'o, taꞈ iˉ chehˇ leh zuhꞈ-e ve yoˬ. K'awꞈ hawˍ-a laˇ k'o, k'awꞈ taw piˇ-a k'o, k'awꞈ zuhꞈ-e ve yoˬ. K'o, ngaˬ hui awˬ co ha hpawˇ lo nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ k'awꞈ paw la-oˬ ve ngaˬ hui teˇ hpaˍ meh, co ha ve tawˇ hkawˇ co ha ve caˇ tuˬ maˇ meuꞈ k'o, ngaˬ hui chi nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ paw la ve laˇ maˇ heˆ laˇ k'oˆ ve chaw, taˍ naˍ yaˇ, dawˇ yaꞈ kuiˬ yonˍ yaꞈ kuiˬ hk'a biˇ cawˬ ve. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha ve Liꞈ hpu lehˬ ngaˬ hui ve co ha caˇ tuˬ k'oˆ ve law. Co ha hpawˇ lo paw la-oˬ ve kaꞈ, co ha caˇ tuˬ maˇ k'awꞈ caˇ leh Liꞈ hpu maˇ g'aw k'o, a chi ve ngaˬ hui awˬ pon dawˇ nyi tuˬ dawˇ haˍ tuˬ cawˬ la ve yoˬ. Ca taw Liꞈ hpu maˇ g'aw k'oˆ-a k'o, liꞈ maˇ shiˍ paˍ teˇ hpaˍ awˬ pon haˍ kuiˬ k'awꞈ cawˬ la ve. Ca pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo te leh maˍ laˇ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ g'a shiˍ tuˬ, Liꞈ hpu g'a g'aw tuˬ yoˬ tehꞈ ngaˬ hui k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ lawn peu teˇ maˬ ngaˬ hui na g'a tuˬ ve yoˬ. Liꞈ hpu htaꞈ caˉ daꞈ leh liꞈ maˇ shiˍ kaꞈ Liꞈ hpu g'aw g'a ve yoˬ k'oˆ ve teˇ hpaˍ, ngaˬ hui na g'a tuˬ awˬ pon chi ve htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ piˇ laˇ gaˇ ve. Germany mvuhˇmiˬ ve cuˇ yiˍ cawˬ paˍ lonˉ hpehꞈ ve, bon cuˇ yiˍ cawˬ paˍ hpehꞈ ve Karl Barth, yawˇ a htoꞈ ma k'oˆ le k'o, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui geh lo awˬ hoꞈ awˬ ha shehˆ maˬ te leh chehˇ taˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Oˇ ve awˬ hk'aw lo awˬ lawn peu teˇ maˬ lehˬ a htoꞈ ma ve le tehꞈ k'o, awˬ suhˍ awˬ shaˍ pfuhˇ la ve G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ. Yaꞈ sheh ngaˬ hui g'aw hk'awꞈ daꞈ k'ai ve, yaꞈ sheh ngaˬ g'aw k'ai taˍ ve Liꞈ hpu, Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 5 maˬ ka naˉ 39 maˬ, chi ve awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve yoˬ. Awˬ suhˍ awˬ shaˍ pfuhˇ la taˍ ve G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ, oˇ ve lehˬ a shu le, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ kaꞈ tawˇ hkawˇ cawˬ taˍ ve, tawˇ hkawˇ oˇ ve G'uiˬsha geh chehˇ leh, tawˇ hkawˇ oˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve, tawˇ hkawˇ oˇ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ te hpanˍ taˍ ve, tawˇ hkawˇ oˇ ve lehˬ awˬ suhˍ awˬ shaˍ pfuhˇ leh chaw yaˇ geh lo gaˬ la ve. Ca taw Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve, Nawˬ hui awˬ hk'aw leh Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo co tiꞈ ha tiꞈ g'a tuˬ ca nyi leh hpeuꞈ g'aw chehˇ ve, Liꞈ hpu oˇ ve awˬ ngaˬ awˬ lawn k'oˆ a ve ngaˬ yoˬ. Liꞈ hpu awˬ lawn hk'aw lo k'oˆ a ve oˇ ve awˬ ngaˬ yoˬ tehꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ awˬ to yaꞈ sheh ve Liꞈ hpu hk'aw lo k'oˆ taˍ ve. K'oˆ gaˇ ve awˬ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ shiˍ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ ve, yawˇ k'oˆ ve hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh a shaꞈ teꞈ chehˇ ve teˇ ceuˬ kaꞈ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ chehˇ ve yoˬ. Liꞈ hpu htaꞈ g'aw chehˇ ve hk'e le tcuhˉ kuiˬ cawˬ ve yoˬ k'oˆ ve teˇ maˬ ngaˬ hui g'a mawˬ. Chi pa taw a shaꞈ teꞈ chehˇ ve G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ tuˬ ve nyi ma hk'aw hk'a leh chehˇ kuiˬ piˇ tuˬ loˍ ve. Nyi ma teˇ maˬ yawˇ k'oˆ ve, bvuhꞈ aˍ ve G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ k'o chi ve caˇ liꞈ k'oˆ ve yoˬ. Caˇ liꞈ chi awˬ ma hkawˇ leh awˬ le, baꞈ piˇ chaw hkawˇ caˇ liꞈ. Caˇ awˬ caˇ k'oˆ ve law, liꞈ awˬ piˇ chaw hkawˇ law, caˇ liꞈ awˬ hk'aw leh piˇ chaw hkawˇ. Nyi maˇ laˇ awˬ liꞈ hpu le, hpu liꞈ maˇ heˆ. Hpu g'a caˇ tuˬ awˬ pon, hpu g'a tuˬ awˬ pon, liꞈ hpu g'aw leh bon maˍ tuˬ awˬ pon liꞈ k'oˆ maˇ heˆ. Liꞈ hpu chi hpu liꞈ maˇ heˆ. Liꞈ hpu hpehꞈ ve yoˬ. Daꞈ kehˬ ve G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ bvuhꞈ aˍ ve G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ. Liꞈ hpu chi ve kaꞈ ngaˬ hui htaꞈ aˬ htoꞈ ma te laˇ g'a le. 2 Tiˆmoˉseˍ liꞈ 3:16, 17 awˬ hk'aw lo, Liꞈ hpu hk'a peu-eˬ lehˬ G'uiˬsha ve awˬ ha hpu dawˇ pawnˍ piˇ leh cawˬ la taˍ ve yoˬ. G'uiˬsha ve chaw teˇ g'aˇ leh hk'aˬ hk'e te leh daꞈ ve chaw, cawˇ ve chaw, G'uiˬsha gu taˍ ve chaw hpehꞈ la tuˬ awˬ pon, hpeuꞈ maˍ piˇ ve maˍ piˇ tuˬ Liꞈ hpu hk'a peu-eˬ lehˬ awˬ bon cawˬ ve yoˬ k'oˆ ve. Oˇ gaˇ ve ngaˬ hui laꞈ sheh hk'aw piˇ taˍ laˇ ve Liꞈ hpu chi lehˬ, liꞈ maˇ shiˍ ve chaw k'o g'aw maˇ g'a. Liꞈ shiˍ ve chaw g'aw tuˬ loˍ ve yoˬ. Maˇ shiˍ paˍ ngaˉ k'oˆ k'ai tuˬ yoˬ. Shiˍ paˍ hpeuꞈ caˇ k'ai tuˬ yoˬ. Liꞈ hpu htaꞈ g'aw leh na yuˬ leh a shaꞈ teꞈ chehˇ ve chaw, luˬ suh sheˆ suh taˍ ve miˬguiˬ hk'oˆ chaw teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ cawˬ. Yaꞈ hk'aˇ, Liꞈ hpu pfuhˇ toˇ a leh Liꞈ hpu htaꞈ maˇ g'aw ve pa taw, awˬ bon awˬ shinˉ maˇ g'a ve chaw miˬguiˬ hk'oˆ hk'a biˇ cawˬ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui maˇ g'a paˇ tuˬ Liꞈ hpu htaꞈ g'aw tuˬ loˍ ve. Shehˆ maˬ teˇ maˬ, awˬ hkawˇ tawˆ chehˇ ve G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ceˇ. Awˬ hkawˇ yaw chehˇ ve G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ, maˇ heˆ k'o awˬ hkawˇ bvuhˬ tawˆ la chehˇ ve G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ, oˇ ve awˬ chi aˬ htoꞈ ma le k'o, bon maˍ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ ve 16, ka naˉ 29, 31 awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve yoˬ. Mvuhˇ naw ma hk'oˆ chehˇ ve chaw, mvuhˇ naw ma awˬ hk'aw lo chehˇ ve chaw ve nyi ma awˬ hk'aw lo cawˬ ve heuˆ hpehꞈ tcuh gaˇ jaˇ ve chaw aˬ htoꞈ ma le. Miˬguiˬ hk'oˆ chehˇ ve chaw chi teˇ hpaˍ mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo gaˬ la tuˬ, Moˉseˍ leh G'uiˬsha ve tcuh kaˍ paˍ teˇ hpaˍ ve hkawˇ hk'a dehꞈ naˆ mehˍ. Moˬ naˆ awˬ hk'aw chehˇ ve sha hteˇ lonˉ kaꞈ, yawˇ ve awˬ nyi paˍ ngaˇ g'aˇ moˬ naˆ awˬ hk'aw lo maˇ gaˬ la tuˬ, Laˍzaˍruˆ htaꞈ hpehˇ peu leh ca hto piˇ neˬ k'oˆ htaˇ, Aˍbraˍhanˍ aˬ htoꞈ ma k'oˆ piˇ le. Miˬguiˬ hk'oˆ lo Moˉseˍ leh G'uiˬsha tcuh kaˍ paˍ teˇ hpaˍ ve tawˇ hkawˇ cawˬ taˍ ve yoˬ. Yawˇ hui hkawˇ htaꞈ na k'o, nawˬ geh moˬ naˆ awˬ hk'aw maˇ gaˬ tehꞈ k'oˆ gaˇ ve awˬ bon maˍ hkawˇ teˇ hpaˍ lehˬ, Liꞈ hpu htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ ve pa taw, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ awˬ hkawˇ bvuhˬ chehˇ ve lehˬ, bon maˍ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'a dehꞈ na yuˬ tuˬ, hk'a dehꞈ ce yuˬ leh a shaꞈ teꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ. Chi pa taw liꞈ maˇ shiˍ kaꞈ Liꞈ hpu g'aw g'a ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ ve teˇ maˬ leh bon hkawˇ htaꞈ hk'a lehꞈ na ve chaw teˇ hpaˍ Liꞈ hpu htaꞈ g'aw chehˇ ve hk'a shuˍ hpehꞈ ve hk'e le. Liꞈ shiˍ paˍ teˇ hpaˍ k'o, Liꞈ hpu htaꞈ leuˉ leh g'aw k'o, leuˉ leh shiˍ maˇ la ve yoˬ. Leuˉ leh G'uiˬsha a loˍ htaꞈ shiˍ g'a ve yoˬ k'oˆ ve awˬ lawn peu teˇ maˬ awˬ g'aˇ piˇ laˇ gaˇ ve yoˬ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ lehˬ, aˬ htoꞈ ma le k'o, yaꞈ nyi miˬguiˬ hk'oˆ lo awˬ meh bvuhˬ jaˇ ve cuˇ yiˍ cawˬ jaˇ ve chaw teˇ hpaˍ Liꞈ hpu htaꞈ caˉ daꞈ leh yawˇ hui aˬ htoꞈ ma k'oˆ le k'oˆ k'o, Aˍmeˍriˆkaˍ mvuhˇmiˬ ve awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ teˇ shehˍ hpaˇ lehˬ, George Washington yawˇ aˬ htoꞈ ma k'oˆ le. Liꞈ hpu maˇ cawˬ k'o, miˬguiˬ chi htaꞈ uˉ peunˍ tuˬ te maˇ g'a. Liꞈ hpu maˇ cawˬ k'o, miˬguiˬ chi htaꞈ awˬ hk'aˇ cawˇ cawˇ te leh uˉ peunˍ tuˬ te maˇ g'a. Aˍmeˍriˆkaˍ mvuhˇmiˬ ve, mvuhˇmiˬ te ve Constitution and Bylaw ဖွဲ့စည်းပုံအခြေခံဥပဒေ လုပ်ထုံးလုပ်နည်း hk'a peu-eˬ, Liꞈ hpu chi ve htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh leh bvuhꞈ taˍ ve Constitution hpehꞈ ve pa taw, teˇ liˇ teˇ hk'aˇ hpehꞈ ve pa taw, yaꞈ e ve i ve yoˬ. 10 hk'awꞈ 20 hk'awꞈ g'a gu tuˬ maˇ cawˬ. 1 ha hk'awꞈ 2 ha hk'awꞈ gaˬ htaˇ, teˇ maˬ maiˬ ceh ca gu tuˬ ca cawˬ la ve awˬ lawn k'o, Liꞈ hpu awˬ hkuiˉ puiˍ teh leh bvuhꞈ a pa taw gu tuˬ ve awˬ lawn maˇ cawˬ. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ hui ma mvuhˇmiˬ ve awˬ liˇ uˉ peunˍ teˬ teˇ hpaˍ chaw, Liꞈ hpu awˬ hkuiˉ puiˍ teh leh bvuhꞈ a maˇ heˆ chaw teˇ hpaˍ hpaˍ awˬ pon dawˇ leh bvuhꞈ ve pa taw, 2000 hk'awꞈ htaˇ bvuhꞈ a ve awˬ, 10 hk'awꞈ htaˇ, 2000 hk'awꞈ htaˇ haꞈ yuˬ a ve awˬ le. Yaꞈ nyi 2025 hk'awꞈ gaˬ ve, 2019 hk'awꞈ gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, maˇ gu leh maˇ hpehꞈ-o ve, chaw ca yehˇ maˇ g'a-o ve hpehꞈ la ve k'oˆ ve chi aˬ htoꞈ ma pa taw le. Awˬ hkuiˉ puiˍ Liꞈ hpu htaꞈ teh leh bvuhꞈ ve maˇ heˆ pa taw hpehꞈ la ve k'oˆ ve chi na g'a tuˬ loˍ ve. Doctor John Haggai tehꞈ meh ve saˍ laꞈ lonˉ teˇ g'aˇ k'oˆ ve awˬ hk'aw leh, yaꞈ nyi miˬguiˬ hk'oˆ lo maˇ cawˇ maˇ hawˍ daꞈ ve yaꞈ daꞈ jiˇ daꞈ chehˇ ve awˬ ceuˬ chi hk'a peu-eˬ ve cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ leh hpiˍ te leh g'a tuˬ ve awˬ ga laˇ g'a ve awˬ Liꞈ hpu ceh tiˉ cawˬ ve yoˬ ceˇ. Liꞈ aˉ nyi suhˉ nyi lo Laˍshoˍ hpawˇ lo, Muˍsehˍ hpawˇ lo, Nawˬ choˬ hpawˇ lo, Piˍ uˉ liꞈ hpawˇ lo bawˆ daꞈ yaꞈ daꞈ chehˇ ve, oˇ maˇ mvuhˇmiˬ awˬ hk'awꞈ nawˉ hpawˇ, Raˍhkaiˍ Kaˇlaˇ mvuhˇmiˬ hpawˇ lo yaꞈ daꞈ chehˇ ve, maˇ cawˇ maˇ daꞈ ve yaꞈ daꞈ ve hk'a peu-eˬ cawˇ daꞈ tuˬ te laˇ g'a ve lehˬ, G'uiˬsha ve Liꞈ hpu ceh tiˉ cawˬ ve yoˬ. Awˬ kaˍ awˬ nu ve htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh k'o, yawˇ hkawˇ yawˇ ngaˬ hkawˇ ngaˬ g'awˬ daꞈ tuˬ cawˬ kaꞈ, Liꞈ hpu awˬ hkuiˉ puiˍ teh k'o g'awˬ daꞈ tuˬ maˇ cawˬ. Liꞈ hpu chi a yeˇ uiˍ jaˇ ve hk'o, saˍ laꞈ lonˉ ha lehˬ bon hkawˇ shaˍ lonˉ Doctor Billy Graham yawˇ aˬ htoꞈ ma k'oˆ le k'o, awˬ kaˍ awˬ nu ve liꞈ htaꞈ nawˬ ca g'aw ve, nawˬ ve shiˍ ve puiˉ ve htaꞈ nawˬ ve aꞈ tiˉ nyaˬ leuˉ leh shiˍ maˇ la tuˬ te laˇ g'a ve yoˬ ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ ve a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ pa laˇ g'a ve awˬ G'uiˬsha ve Liꞈ hpu ceh tiˉ cawˬ ve yoˬ. Awˬ kaˍ awˬ nu ve g'aw leh nawˬ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ pa maˇ g'a, nawˬ shiˍ maˇ leh nyi ma uiˍ ve ceh tiˉ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ Liꞈ hpu htaꞈ shaˍ g'aw k'o, shaˍ shiˍ maˇ la k'o, nawˬ ve nyi ma lehˬ shaˍ te shaˍ nuˇ la leh G'uiˬsha nyi ma cawˇ ve chaw hpehꞈ la ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. Oˇ k'o, Martin Luther kaꞈ aˬ htoꞈ ma k'oˆ taˍ le. Liꞈ hpu g'aw ve htaꞈ peuˬ k'o, G'uiˬsha ve hkawˇ htaꞈ g'a kaˇ tuˬ ve awˬ lawn maˇ cawˬ. Chi ve teˇ lawn kaꞈ paˇ ve yoˬ. Cawˬ bvuhˇ teˇ hpaˍ ceh tiˉ yawˇ hui Liꞈ hpu yuˬ tiꞈ ve, yawˇ hui ceh tiˉ g'a g'aw ve, mvuhˇ yaˇ miˬ yaˇ bon yaˇ shiˉ yaˇ maˇ g'aw. Chi htaꞈ pa taw yawˇ 95, awˬ lawn 95 maˬ te leh cawˬ bvuhˇ lonˉ htaꞈ g'aˇ hteꞈ tawˍ daꞈ taˍ ve k'o, chi ve kaꞈ teˇ maˬ paˇ ve yoˬ. Liꞈ hpu maˇ g'aw tcuh, bon yaˇ shiˉ yaˇ. Liꞈ hpu maˇ g'aw hk'aˬ hk'e te leh G'uiˬsha hkawˇ g'a kaˇ tuˬ ve le. G'uiˬsha ve hkawˇ g'a kaˇ k'oˆ chaw Liꞈ hpu hk'aw ceh tiˉ cawˬ ve tehꞈ Martin Luther kaꞈ k'oˆ leh tawˍ daꞈ taˍ ve pa taw, yaꞈ nyi ngaˬ hui ve laꞈ sheh hk'aw lo G'uiˬsha ve Liꞈ hpu gaˬ la ve yoˬ. Taˇ g'aw bawˬ. G'aw gaˇ ve nyi ma cawˬ piˇ-oˆ. Shehˆ maˬ teˇ maˬ aˬ htoꞈ ma k'oˆ la, Liꞈ hpu chi a shu g'aw cawˇ ve le. A shu g'aw, saˍ laꞈ teˇ hpaˍ bon maˍ paˍ ceh tiˉ g'aw cawˇ laˇ. Liꞈ hpu chi yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ g'aw cawˇ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e te uiˍ la tuˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ cuˇ yiˍ maˍ yiˍ maˇ k'oˆ, awˬ to maˇ k'oˆ uiˍ la leh, G'uiˬsha kaꞈ chaw yaˇ kaꞈ yawˇ htaꞈ nyi ma cawˇ ve yoˬ k'oˆ ve awˬ hk'aw lo uiˍ la tuˬ awˬ pon yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ Liꞈ hpu g'aw cawˇ ve. Chi pa taw yaˇ ehˉ ve Liꞈ hpu cawˬ ve mehˍ. Yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ awˬ pon yaˇ ehˉ g'aw g'a ve Liꞈ hpu awˬ pa e teˇ hpaˍ vuiˬ piˇ. Laˇ hoꞈ Hkriꞈ yaˇ lehˬ awˬ shaˍ lo kaꞈ cawˬ ve yoˬ. Yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ g'aw g'a ve Liꞈ hpu vuiˬ piˇ tuˬ awˬ pa e awˬ vuiˬ cawˬ ve. Yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ hk'aˬ hk'e a shaꞈ teꞈ tuˬ ve le. K'ai kuiˬ maˇ jaˇ, henˇ tuˬ maˇ jaˇ, te tuˬ cawˬ maˇ jaˇ. Htoꞈ ma ve htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh cawˇ ve le. Shiˍ gaˇ k'o, G'uiˬsha ve Liꞈ hpu htaꞈ hk'a lehˬ g'aw leh, a shaꞈ teꞈ hk'aˬ kaˬ lo chehˇ kaꞈ, oˉ k'oˍ hpehꞈ tcuh laˇ tehꞈ Liꞈ hpu hk'aw hk'a k'oˆ a ve cawˬ ve yoˬ. Chi pa taw yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ Liꞈ hpu hk'aw k'ai kaꞈ Liꞈ hpu pfuhˇ toˇ tuˬ taˇ leuˇ. Ngaˬ hui ve phone awˬ hk'aw, ngaˬ hui ve iPad awˬ hk'aw, ngaˬ hui ve tablet awˬ hk'aw keu-oˬ tehꞈ k'oˆ leh phone ehˉ yuˬ toˇ leh Liꞈ hpu pfuhˇ toˇ a ve tehꞈ taˇ dawˇ. Liꞈ k'oˆ lonˉ hk'a lehˬ yuˬ toˇ a leh hk'a leh a yeˇ taˍ leh g'aw tuˬ ve kaꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve yoˬ. Chaw mawˇ teˇ hpaˍ k'o, awˬ hkuiˉ puiˍ hk'aˬ hk'e te tawˆ la ve, awˬ leh meuˇ hk'aˬ hk'e te leh tuˬ, hk'aˬ hk'e te suh tuˬ ve ngaˬ hui chaw mawˇ teˇ hpaˍ maˇ suh puiˉ ve hk'e ngaˬ hui te chehˇ ve, ngaˬ hui ve cuˇ yiˍ, ngaˬ hui ve hpu shi mawˇ jeˬ, ngaˬ hui ve ha lehˬ tuˬ a nyi ma uiˍ chehˇ ve, suh tuˬ ve chaw teˇ deˇ vaˬ hk'aˬ hk'e g'a te suh tuˬ ve le. Liꞈ hpu hk'a dehꞈ g'aw nyi, Liꞈ hpu hk'aw ngaˬ hui htaꞈ hk'a leh bvuhꞈ maˍ laˇ ve, cuˇ yiˍ maˇ cawˬ ve chaw, cuˇ yiˍ cawˬ la tuˬ awˬ pon Liꞈ hpu chi ngaˬ hui htaꞈ ga laˇ ve, cuˇ yiˍ cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ nyi ma nehˬ lehˬ taˍ ve awˬ hk'aw lo ha k'aˉ leh loˍ ve hk'aw shu htaꞈ ga piˇ puiˉ tuˬ Liꞈ hpu chi ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ ve, cawˬ ve paw cha ve chaw teˇ hpaˍ yoˬ law k'o, shu htaꞈ ha k'aˉ leh ga piˇ tanˇ piˇ tuˬ ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ ve, haˍ g'awˇ ve chaw teˇ hpaˍ k'o, nyi ma hk'aw Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve dawˇ sha gawˬ lehˬ ve awˬ ceuˬ cawˬ tuˬ Liꞈ hpu chi ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ ve, k'o kanˉ te caˇ ve chaw teˇ hpaˍ k'o, daꞈ ve dawˇ hk'aˇ teˇ hpaˍ cawˬ la tuˬ Liꞈ hpu chi teˇ ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ ve, chaw Liꞈ hpu chi a shu g'aw cawˇ ve law le. Yaˇ ehˉ teˇ g'aˇ te leh, chaw mawˇ lonˉ teˇ g'aˇ htaˇ hk'a gaˬ, teˇ g'aˇ le le g'aw cawˇ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ le le awˬ pon loˍ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ le le awˬ pon awˬ lawn Liꞈ hpu hk'aw hk'a lehˬ bvuhꞈ keu taˍ ve cawˬ ve yoˬ. Ngaˬ yaw laˇ tuˬ ve tawˇ hkawˇ Liꞈ hpu hk'aw lo G'uiˬsha yaw laˇ chehˇ ve pa taw, ngaˬ hui Liꞈ hpu chi htaꞈ haꞈ ve chaw teˇ g'aˇ hkawˇ na ve hk'e le te g'aw tuˬ loˍ ve yoˬ. A shu teˇ paˉ k'o chaw haˉ yaˇ miˇ haˉ liꞈ bvuhꞈ daꞈ ve pa taw, chaw haˉ yaˇ miˇ haˉ liꞈ g'aw ve hk'e le, Liꞈ hpu htaꞈ hk'a dehꞈ g'aw tuˬ loˍ ve yoˬ. Chaw haˉ yaˇ miˇ haˉ awˬ hkawˇ teˇ g'aˇ hkawˇ teˇ g'aˇ na ve hk'e le, Liꞈ hpu hk'aw G'uiˬsha k'oˆ laˇ ve hkawˇ htaꞈ hk'a lehˬ na yuˬ tuˬ loˍ ve yoˬ. Maꞈ poˍ lonˉ teˇ g'aˇ ve hkawˇ htaꞈ maꞈ yaˇ teˇ hpaˍ na yuˬ ve hk'e le, a mehˆ awˬ daˬ htaꞈ ngaˬ hui na yuˬ ve hk'e le, G'uiˬsha ve hkawˇ teˇ oˆ teˇ oˆ teˇ oˆ meh, oˆ oˆ k'oˆ laˇ chehˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui hk'a dehꞈ na yuˬ tuˬ loˍ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui jaw cawˇ ve htaꞈ maˇ jaw k'o, ngaˬ hui luˬ k'ai tuˬ yoˬ. Ngaˬ hui vawˆ taˍ cawˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui maˇ vawˆ taˍ ve k'o, ngaˬ hui teˇ hpaˍ awˬ bon shinˉ shonˇ k'ai tuˬ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve pa taw, Liꞈ hpu htaꞈ a shu g'aw cawˇ le. Liꞈ hpu htaꞈ chaw teˇ g'aˇ le le g'aw cawˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ laˇ gaˇ ve yoˬ. Awˇ maˬ teˇ maˬ, Liꞈ hpu chi ve ngaˬ hui awˬ pon hk'aˬ hk'e le ve awˬ hoꞈ ha te leh Liꞈ hpu hk'aw lo cawˬ taˍ ve le k'o, Yaˍkoˆ liꞈ 1:22, 23 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve le k'o, Liꞈ hpu lehˬ mehˆ g'uˇ hk'e le hpehꞈ ve pa taw, ngaˬ hui ve g'aˇ nuˇ kuiˬ, ngaˬ hui ve maˇ daꞈ kuiˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ nyi mawˬ tcuh laˇ ve ceˇ. Ca taw bon yehˬ lo hk'a laˬ ve chaw hk'a peu-eˬ mehˆ g'uˇ nyi aˉ leh laˬ ve hk'e le, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ ngaˬ aˬ htoꞈ ma hpehꞈ ve le k'oˆ ve chi htaꞈ shiˍ tuˬ awˬ pon, mehˆ g'uˇ htaꞈ hk'a leh nyi ve hk'e le Liꞈ hpu htaꞈ g'aw tuˬ loˍ ve. 1 Peˍtruˆ liꞈ ka naˉ ve 1:23 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve k'o, G'uiˬsha ve Liꞈ hpu lehˬ awˬ yawˇ hpehꞈ ve ceˇ, daꞈ kehˬ ve awˬ yawˇ hpehꞈ ve, awˬ yeˬ yeˬ laˇ tuˬ ve, awˬ shiˍ nawꞈ la tuˬ ve, awˬ bon hpehꞈ tuˬ ve. Chi pa taw Liꞈ hpu lehˬ ngaˬ hui awˬ pon chi hk'e le awˬ bon cawˬ ve pa taw, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo yeˬ tawˆ la tuˬ awˬ pon a hkaw-anˬ piˇ tuˬ loˍ ve. Yaꞈ sheh yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ chaw 13 ceuˬ g'aw k'ai ve, 119 pawˆ biˇ ve chi mvuhˬ teˇ ha g'aˇ hk'aw lo, nawˬ ve tawˇ hkawˇ lehˬ ngaˬ ve yaꞈ k'aw mawˬ hpehꞈ tuˬ awˬ pon awˬ g'euˆ paw laˇ ve aˬ miˍ kawˆ faiˇ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ g'aw k'ai taˍ peuˬ ve yoˬ. A shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo k'ai miˬ maˇ shiˍ ve, hkui hteˇ maˇ peu-eˬ tuˬ, maˇ g'a yaꞈ e tuˬ, cawˇ maˇ cawˇ ve, daꞈ maˇ daꞈ ve, haiˬ ve chaw laˇ, daꞈ ve chaw laˇ le, tawˍ daꞈ cawˇ ve chaw laˇ, jaw hpaw e cawˇ ve chaw laˇ, awˬ chawˇ te cawˇ ve chaw laˇ k'oˆ ve htaꞈ mawˬ hpehꞈ shiˍ hpehꞈ tuˬ, G'uiˬsha ceh tiˉ ngaˬ hui htaꞈ te laˇ g'a ve. Heˍbrehˇ liꞈ 4:12 awˬ hk'aw lo awˬ viˇ nyiˇ hpawˇ cawˬ ve aˉ htaw hk'a shuˍ, ngaˬ hui ve nyi ma leh awˬ mvuhꞈ k'o awˬ tcuhˉ awˬ cawˇ pon hk'a gaˬ juˆ pawˍ g'a ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Awˬ hk'oˆ kaꞈ, 19 pawˆ biˇ ve chi mvuhˬ awˬ tehˉ 11 awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ lehˬ shi hk'e le hpehꞈ ve yoˬ ceˇ. Chi mvuhˬ liꞈ 12 hkawꞈ awˬ hk'aw lo hpu hk'e le hpehꞈ ve yoˬ ceˇ. Ngaˬ hui ca chehˇ ve ngaˬ hui awˬ pon siˉ seˍ chehˇ pyawˬ ve, chehˇ sha ve, cawˬ lawꞈ ve awˬ bon g'a tuˬ awˬ pon chi awˬ, G'uiˬsha ve Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo ceh tiˉ ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ taˍ ve tehꞈ k'oˆ taˍ ve yoˬ. 1 Peˍtruˆ liꞈ 2 ka naˉ 2 leh 3 leh chi mvuhˬ liꞈ 19, 10 awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ lehˬ cuˇ g'uiˬ hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ lehˬ pehˇ g'uiˬ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve, caˇ tuˬ hpehꞈ ve, ngaˬ hui ve co ha htaꞈ uiˍ la tuˬ awˬ pon lehˬ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ceh tiˉ ga laˇ g'a ve yoˬ tehꞈ maˍ laˇ ve, Yeˍraˍmiˆ liꞈ 23, 29 awˬ hk'aw lo hta tu hpehꞈ ve yoˬ ceˇ. Dawˆ paˇ tuˬ awˬ pon, te tuˬ awˬ pon, te ve kaꞈ hta tu yoˬ, dawˆ paˇ ve kaꞈ hta tu yoˬ. Daꞈ la tuˬ kaꞈ ngaˬ hui htaꞈ te laˇ g'a ve G'uiˬsha tawˇ hkawˇ, luˬ tuˬ te laˇ ve G'uiˬsha tawˇ hkawˇ, aˬ miˍ kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ bon cawˬ ve awˬ kaꞈ yawˇ te laˇ g'a ve, daꞈ jaˇ ve awˬ ceuˬ kaꞈ yawˇ ca laˇ g'a ve, yawˇ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ, Liꞈ hpu awˬ hoꞈ ha laiˉ ceuˬ te leh ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ ve htaꞈ hkanˍ yuˬ tuˬ loˍ ve yoˬ. Hk'e te leh ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo Liꞈ hpu chi ngaˬ hui htaꞈ hk'aˬ hk'e ceh ceh ve chehˇ kuiˬ lo peu laˇ g'a ve le k'o, 119 pawˆ biˇ ve Chiˇ mvuh liꞈ awˬ tawehˉ 97 te leh 104 awˬ hk'aw lo ve awˬ lawn htaꞈ g'aw maˍ laˇ gaˇ ve yoˬ. 119 pawˆ biˇ ve Chiˇ mvuh liꞈ awˬ tawehˉ 97 te leh 104 awˬ hk'aw lo, Nawˬ ve awˬliˇtawˇhkawˇ htaꞈ ngaˬ haꞈ jaˇ leh, teˇ nyi taˇ vaˇ ngaˬ dawˇ nyi chehˇ ve yoˬ. Nawˬ ve awˬliˇtawˇhkawˇ lehˬ, hk'aˬ htaˆ kaꞈ ngaˬ geh chehˇ taˍ leh, ngaˬ ve canˇ paˍ teˇ hpaˍ aꞈ kehˉ ngaˬ htaꞈ leuˉ leh cuˇ yiˍ cawˬ la tuˬ te laˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui ve pyaiˍ mehˆ, ngaˬ hui ve yanˍ tuˬ, ngaˬ hui ve canˇ paˍ, ngaˬ hui htaꞈ g'aˇ ngaw ngaw ve chaw teˇ hpaˍ aꞈ kehˉ kaꞈ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ chi ngaˬ hui yawˇ hui aꞈ kehˉ shiˍ ve, yawˇ hui aꞈ kehˉ mvuh la ve, yawˇ hui aꞈ kehˉ cuˇ yiˍ cawˬ ve chaw hpehꞈ tcuh laˇ ve ceˇ. Nawˬ maˍ laˇ ve tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ dawˇ nyi tcuhˉ taˍ ve pa taw, ngaˬ ve saˍ laꞈ teˇ hpaˍ aꞈ kehˉ kaꞈ ngaˬ shiˍ maˇ la ve yoˬ. Liꞈ hpu hk'aw hk'a dehꞈ k'oˆ a ve mehˬ, ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ chehˇ ve saˍ laꞈ saˍ laꞈ ma teˇ hpaˍ aꞈ kehˉ ngaˬ hui shiˍ tuˬ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ceh tiˉ ngaˬ hui htaꞈ hk'a leh te laˇ ve yoˬ. Ngaˬ nawˬ ve awˬ liˇ tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ na yuˬ tcuhˉ taˍ ve pa taw, chaw mawˇ teˇ hpaˍ aꞈ kehˉ leuˉ leh ngaˬ cuˇ yiˍ cawˬ la ve yoˬ. Ngaˬ hui ve awˬ viˉ, ngaˬ hui ve awˬ pa awˬ e, ngaˬ hui ve saˍ laꞈ saˍ laꞈ ma, ngaˬ hui awˬ hk'oˆ ve chaw mawˇ chaw kehˉ teˇ hpaˍ, ngaˬ hui aꞈ kehˉ hpu kuiˬ mawˬ kuiˬ maˇ ve, ngaˬ hui aꞈ kehˉ shiˍ ve maˇ ve tehꞈ ngaˬ hui k'oˆ chehˇ htaˇ, ngaˬ hui G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ yawˇ hui aꞈ kehˉ ngaˬ hui henˇ yuˬ ve k'o, chaw mawˇ teˇ hpaˍ aꞈ kehˉ leuˉ leh ngaˬ cuˇ yiˍ cawˬ la tuˬ yoˬ ceˇ. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo piˇ laˇ g'a ve, ngaˬ nawˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ gaˇ puiˉ ve nyi ma cawˬ ve pa taw, haiˬ ve kanˉ hk'a peu-eˬ htaꞈ ngaˬ baˬ taˉ peuˬ. A lo pfuhˇ beh ve kaꞈ baˬ maˇ g'a, shuˉ dawˬ ve baˬ maˇ g'a, biˬ yaˍ dawˬ ve baˬ maˇ g'a, tzuhˬ dawˬ ve baˬ maˇ g'a, yaˇ fiˍ yaˇ maˇ dawˬ ve baˬ maˇ g'a, maˇ daꞈ ve awˬ ha nyi gaˇ ve baˬ maˇ g'a, chi hk'e oˇ hk'e te gaˇ ve baˬ maˇ g'a, pehꞈ gaˇ tzuhˆ gaˇ ve baˬ maˇ g'a. Ngaˬ hui geh lo maˇ baˬ g'a ve maˇ daꞈ ve awˬ liˇ hk'aˇ hk'a biˇ cawˬ taˍ ve. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ ce, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui na yuˬ ve teˇ ceuˬ cawˬ a laˇ k'o, hk'a peu-eˬ kehˬ nawˇ nawˇ baˬ g'a ve yoˬ ce. Aˬ htoꞈ ma kaꞈ tawˍ maˇ g'a, aˬ htoꞈ ma kaꞈ baˬ maˇ g'a te chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ loˍ jaˇ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ biˇ la ve chaw hpehꞈ tuˬ loˍ ve k'oˆ ve maˍ laˇ ve. Nawˬ lehˬ ngaˬ ve saˍ laꞈ hpehꞈ ve pa taw, nawˬ maˍ laˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ maˇ baˬ taˍ, ngaˬ maˇ baˬ taˍ. Liꞈ hpu htaꞈ saˍ laꞈ ve chehˇ kuiˬ lo teh ve, yawˇ k'oˆ laˇ hkawˇ tiˉ na ve, yawˇ tcuh laˇ ve hk'e te ve, yawˇ maˍ laˇ ve hk'e le henˇ ve, chi pa taw yawˇ shiˍ ve hk'e ngaˬ hui shiˍ la ve, yawˇ chaw a shu le G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ, G'uiˬsha geh lo laˬ ve hk'a peu-eˬ Liꞈ hpu hk'aw lo k'oˆ a ve, ngaˬ hui g'aꞈ G'uiˬsha awˬ hk'aw lo cawˬ ve hk'a peu-eˬ ngaˬ hui shiˍ la htaˇ, chaw mawˇ teˇ hpaˍ aꞈ kehˉ, saˍ laꞈ teˇ hpaˍ aꞈ kehˉ ngaˬ hui shiˍ la ve k'oˆ ve chaw, G'uiˬsha awˬ hk'aw lo ve a loˍ ngaˬ hui hk'a biˇ shiˍ la ve k'oˆ ve htaꞈ maˍ laˇ chehˇ ve yoˬ. Nawˬ maˍ laˇ ve tawˇ teˇ hpaˍ lehˬ, hk'aˬ ma mehˬ jaˇ ve le. Oˇ ve teˇ hpaˍ lehˬ, pehˇ g'uiˬ aꞈ kehˉ mehˬ jaˇ ve yoˬ ceˇ. A shu teˇ paˉ awˬ pehˇ g'uiˬ hk'e cawˬ mehˬ ve caˇ tuˬ maˇ cawˬ. Chi teˇ paˉ awˬ daꞈ duˆ kehˬ miˬ kehˬ pehˇ jaˇ ve pa taw mehˬ jaˇ ve, hkuiˉ jaˇ ve hk'a biˇ te tawˆ la ve, a shu teˇ cawˬ pehˇ g'uiˬ lehˬ mehˬ jaˇ ve naˍ baꞈ teˇ yoˬ. Oˇ ve aꞈ kehˉ kaꞈ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ mehˬ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve yoˬ. Nawˬ ve awˬ liˇ tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ cuˇ yiˍ g'a ve pa taw, chaꞈ chiˆ ve kanˉ hk'a peu-eˬ htaꞈ ngaˬ canˇ ve yoˬ. Maˇ daꞈ ve htaꞈ maˇ te ve tiˉ maˇ heˆ. Maˇ daꞈ ve teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ tawˍ daꞈ leh, maˇ daꞈ ve maˇ cawˬ laˇ tuˬ teˇ hpaˍ kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ, Liꞈ hpu hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ ve pa taw, chi hk'e ceh ceh ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ chehˇ-oˬ ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma pa taw maˇ g'aꞈ yuˬ-oˬ, aˬ htoꞈ ma pa taw maˇ ca yuˬ-oˬ, hk'a dehꞈ ca yuˬ tuˬ loˍ ve yoˬ. Chi pa taw awˬ leh meuˇ ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ chehˇ ve G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ chi htaꞈ ngaˬ hui hk'aˬ hk'e g'a te tuˬ le. Chiˇ mvuh liꞈ teˇ awˬ taweh nyi awˬ hk'aw maˇ k'oˆ, Yawˇshuˍ liꞈ ka naˉ ve teˇ hiˉ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ mvuhˇ lawꞈ k'aw mvuhˇ hpeuꞈ henˇ yuˬ tcuhˉ taˍ-oꞈ. Zuhꞈ nawˇ la ve teˇ yanˇ tehꞈ zuhꞈ ve awˬ yanˇ hk'a gaˬ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ceh tiˉ nawˬ awˬ hk'oˆ lo biˇ chehˇ piˇ. Nawˬ zuhꞈ muiˉ k'ai leh G'uiˬsha htaꞈ chiˇ aꞈ ve pa taw, oˇ nawˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ chi maˇ mehˆ leh hk'aˬ htaˇ kaꞈ cawˬ chehˇ tuˬ ve, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ mvuhˇ lawꞈ k'aw mvuhˇ hpeuꞈ g'aw nyi tuˬ, henˇ yuˬ tuˬ loˍ ve yoˬ. Tawˇ naˉ ve liꞈ ka naˉ ve teˇ tehˉ teˇ leh awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ htawˇ paˍ nawˬ paˍ te leh dawˇ nyi leh henˇ yuˬ k'oˆ ve, htawˇ paˍ nawˬ paˍ te leh dawˇ nyi leh henˇ yuˬ tuˬ ve awˬ lawn k'o, htawˇ paˍ nawˬ paˍ te dawˇ nyi a k'o, awˬ tehˬ awˬ na yonˍ law k'oˆ laˇ k'o, nyi ma shiˍ hk'aw teˇ pawˆ teˇ chehˇ sheˍ ve. Chi pa taw G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui ve nyi ma awˬ hk'aw lo chehˇ tcuh tuˬ loˍ ve yoˬ. Yaˍkoˆ liꞈ teˇ nyiˇ chi nyiˇ awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ lehˬ na yuˬ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Kaˇ tuˬ awˬ pon maˇ heˆ, a shaꞈ teꞈ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh a shaꞈ teꞈ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve Liꞈ hpu htaꞈ haꞈ shaˉ ve chaw hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ pon lo k'oˍ hk'aw keu leh, biˬ duˬ hk'aw keu ve, taˇ k'oˍ hk'aw keu teh ve G'uiˬsha ve Liꞈ hpu haꞈ shaˉ ve chaw k'oˆ ve maˇ heˆ. G'uiˬsha ve Liꞈ hpu hk'aw lo k'oˆ a laˇ ve tawˇ hkawˇ teˇ maˬ peuˬ teˇ maˬ htaꞈ hk'a dehꞈ na yuˬ leh g'aꞈ te chehˇ ve htaꞈ G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ haꞈ shaˉ ve tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Chi pa taw Liꞈ hpu ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ chehˇ ve, G'uiˬsha hk'aˬ ma haꞈ ve, Yeˍsuˆ hk'aˬ ma haꞈ ve, ngaˬ hui awˬ pon awˬ bon hk'aˬ ma g'a tuˬ ve hk'a peu-eˬ Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo ceh tiˉ ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ ve pa taw, hk'aˬ k'ai kaꞈ Liꞈ hpu teˇ k'oˆ htaꞈ yuˬ toˆ leh hk'aˬ htaˇ kaꞈ mvuhˇ lawꞈ k'aw mvuhˇ hpeuꞈ g'aw leh henˇ yuˬ chehˇ ve chaw hpehꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ. Awˬ meh ceh Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ ve ngaˬ hui taˇ hpehꞈ piˇ. Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ moˍ awˬ hk'aw lo paw sha jaˇ ve yehˬ k'a teˇ maˬ cawˬ ve, awˬ hpawˇ tiˉ k'o bon yaˇ maˇ heˆ, awˬ miˇ ma awˬ bon yaˇ te a ve pa taw, Hkriꞈ yaˇ k'oˆ ve awˬ meh pfuhˇ a pa taw, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ aˬ htoꞈ ma loˍ le. Aˬ htoꞈ ma loˍ ve hk'a peu-eˬ ca lawˬ e k'o hk'a peu-eˬ kaꞈ ga laˇ ve ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ bon yehˬ laˬ ve awˬ teˇ hk'awꞈ teˇ pawehˇ Christmas ve awˬ yanˇ htaˇ laˬ ve, Christmas ve awˬ yanˇ kaꞈ bon lawˬ htaˇ maˇ laˬ, oˇ hti caˇ hti dawˬ htaˇ tiˉ laˬ ve ceˇ. Maˇ dawˇ maˇ gaˇ teˇ nyi gaˬ leh yawˇ ve yehˬ aˬ miˍ toꞈ sheˍ ve yoˬ. Aˬ miˍ meuˇ shiˉ paˍ kaꞈ haˆ maˇ ga laˇ. Ga paˍ kaꞈ ga maˇ g'a, g'aˇ hteꞈ k'awꞈ toꞈ hehˇ jaˇ ve te maˇ g'a-oˬ. Bon eˬ lawˬ maˇ puiˉ. G'uiˬsha ga laˇ tuˬ ve Liꞈ hpu shi tawˇ hkawehˇ teˇ taweh kaꞈ yawˇ maˇ g'a. Ca dawˇ maˇ tawˆ ve pa taw awˬ leh meuˇ yawˇ aˉ hk'aw laˬ leh bon ca lawˬ la htaˇ, shu teˇ hpaˍ bon lawˬ htaˇ te ve teˇ maˬ mawˬ ve yawˇ dawˇ nawˇ leh te sheˍ ve yoˬ. A menˬ, a menˬ, a menˬ k'oˆ huˉ a ce yawˇ yehˬ aˬ miˍ toꞈ chehˇ ve. Liꞈ hpu g'a maˇ shiˍ, bon lawˬ miˬ maˇ shiˍ, bon yehˬ g'a maˇ k'ai, teꞈ chiˉ maˇ shiˍ pa taw, a menˬ, a menˬ, a menˬ k'oˆ ve chaw hpehꞈ la piˇ-oˆ, biˇ la piˇ k'o, toꞈ peuˬ piˇ-oˆ, toꞈ peuˬ piˇ-oˆ k'oˆ chehˇ ve hk'e le hpehꞈ ve yoˬ le. Hk'e te G'uiˬsha ve Liꞈ hpu htaꞈ maˇ g'aw ve teˇ yanˇ, ngaˬ hui chi hk'e le ve haˍ kuiˬ teˇ hpaˍ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw maˇ dawˇ maˇ gaˇ ca cawˬ la puiˉ pa taw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ ve chaw hk'a peu-eˬ Liꞈ hpu g'aw ve yoˬ. Liꞈ hpu tehꞈ k'oˆ ve G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ k'oˆ htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ ve teˇ maˬ paˇ ve yoˬ. Liꞈ hpu htaꞈ awˬ tehˬ awˬ na liꞈ mehˇ htaꞈ g'aw ve teˇ maˬ kaꞈ loꞈ-e taˍ leh, G'uiˬsha maˍ laˇ ve bon hkawˇ htaꞈ na yuˬ chehˇ ve teˇ hpaˍ kaꞈ, Liꞈ hpu g'aw chehˇ ve hk'a shuˍ hpehꞈ ve pa taw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ hk'a dehꞈ yonˍ, liꞈ shiˍ paˍ Liꞈ hpu htaꞈ hk'a dehꞈ g'aw, bon hkawˇ htaꞈ hk'a dehꞈ na tuˬ loˍ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ lehˬ, hk'aw kaˬ lo bvuhˬ tawˆ la ve le. Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo, k'aw jaw awˬ hk'oˆ lo ngaˬ hui htaꞈ bvuhˬ tawˆ la chehˇ ve lehˬ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ kaˇ kuiˬ lehˬ, teˇ kaˬ tiˉ cawˬ ve yoˬ. Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ ve awˬ hk'aw lo leh, bon hkawˇ ca na henˇ yuˬ kuiˬ awˬ hk'aw lo hpehꞈ ve pa taw, yaꞈ nyi Yeˍsuˆ ngaˬ htaꞈ haꞈ leh Liꞈ hpu ngaˬ htaꞈ maˍ laˇ ve yoˬ tehꞈ, yaˇ ehˉ htaˇ kaꞈ taˍ leh ngaˬ hui k'a laˬ ve k'a muiˬ liꞈ hk'aw ve liꞈ hkawˇ chi ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ ve lehˬ, Liꞈ hpu ceh tiˉ hpehꞈ ve yoˬ. K'o, Liꞈ hpu maˇ g'aw leh maˇ heˆ k'oˆ lehˬ, ngaˬ hui lehˬ maˍ laˇ ve htaꞈ maˇ g'a mawˬ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ ve, oˇ hk'e tcuhˉ kuiˬ cawˬ ve pa taw, Liꞈ hpu maˍ laˇ ve hk'e le hk'a dehꞈ na yuˬ haꞈ yuˬ leh, awˬ bon g'a ve Liꞈ hpu hk'aw lo k'oˆ taˍ ve hk'e le awˬ bon g'a ve G'uiˬsha ve yaˇ paˍ teˇ hpaˍ hpehꞈ la tuˬ, Liꞈ hpu maˍ laˇ ve hk'e le ngaˬ hui na yuˬ leh a shaꞈ teꞈ-a veuˬ tehꞈ, chi teˇ shiˉ teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ le htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ.